Болагъан адам, Къуран охуп билеген адам Суратул Анъамны охуп тапшурсун дей. Пайхаммар тувгъан гюнден сонг 12-синден башлап ай битгинче шагьар чакъда къусл этип киринмеклик. Шулай оьзюню эдеплери бар. Гюнде боламса уьч хурманы къадарына чий затны сама берип буса да, шулай Пайхаммарны рухундан Аллагь учун садагъа этмекни гёрсете. Башгъа борч болуп этмесе ярамай деп айтагъан зат тюгюл. Нечик буса да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны эсгермеклик Аллагь учун деп айтагъан зат. Етишип болагъан гишиге этсе пай алагъан. Аллагь, сен магъа тюз юрюмекликни, истикъаманы, тавфикъны, таслимни, такъва. Аллагь, шу хасиятланы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тувмакълыгъы нюрюню гьюрметинден, Аллагьым, сени рагьмунг булан магъа ризкъы эт деп айтып, шу эсгерилген хасиятланы тилемек Аллагьдан. Муна шу айда оьзю эдеплери бизин гёрсетген. Не заманда да этме тарыкъ, башгъа тюгюл. Болса да оьзю, гьар затны оьзюню ери бола. Шо китапда гёргенибизни айтабыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бу мавлетини гьакъында кёп тюрлю хабарлар, затлар эсгериле. Шариатны ичинде бизин ислам динни уллу имамлар, Ибну Гьажар йимик болсун, оьзгелери болсун, Нававийлер болсун, оьзюню ичинде мункар иш юрюмегенден сонг, шариатда гери урулагъан ишлер, къасыдалар, затлар болмагъандан сонг, бугъар инкарлыкъ этмеген. Яхшы зат, макъталынгъан зат, сююлюнген зат деп айтып токъташдыргъан барысы да. Ал якъда этген имамланы гьакъындан да, оьзлер юрютген кюйлери, о замангилер, алдагъылар, бу Гьасанул Басрилени девюрюндегилер, нечесе юзлер булан, минглер булан малланы союп, бу кюйде эркинлиги барлар, бу кюйде эркин къайдада да оьтгерген муну. Халкъны, пакъырланы, болмайгъанланы, етимлени, къурсагъы тоймайгъанланы чакъырып, ашатып, шулай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дюньягъа гелген шатлыкъ тавлар, ташлагъа ерли, гьатта жан-жанывар, гьайванлагъа ерли шатлыкъ билдирген ай, къардашлар. Аллагь Таала да оьзю аламгъа рагьму этип йиберилген Пайхаммар. Аллагь оьзю Къуранда айта: «Мен сени аламгъа рагьму булан тюгюл эсе йибермегенмен», – дей. Дагъы уллу рагьму болур Пайхаммарны умматына. Аллагь Таала Пайхаммарны гьюрметинден бизге де рагьму этип тура. Оьзге умматлагъа болмагъан затны берип тура Аллагь Таала бизге. Шо кюйде, шолай ерлерин унутмагъан кюйде, эдепли кюйде, сав кюйде, саламат кюйде оьтгермеге герекли бола, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындагъы затлар, о Гьарун Рашидни вакътисинде деп эсгере китапда, бир инсанланы арасында бир эл безген жагьил улан болгъан бир. Халкъны гёнгюнден чыкъгъан адам. Чи арив юрюшю ёкъ. Шо дюньядан тайып къалгъан заманда Аллагь билдирген бир яхшы гишилеге: «Ягъари, бир Аллагьны валиси гечинген, шону гёмюгюз», – деп айтып, янгыз. Къараса, шо яш. Шо бир яхшы адамгъа гёрюнюп айтды дей: «Булай даражагъа нечик чыгъып къалдынг, арив опуракълар булан, арив безенип, гийинип барагъан заманда?» Шу яш амалы не болсун? Аллагь Таала оьзю рагьму этме сюйсе, бирев де къыркъып болмай, аз затдан да Аллагь рагьму этип къоя. Шу Рабиул аввал ай гелген заманда Пайхаммарны гьюрметинден киринип, опуракъларын алышдырып, гишиге этеген зияны бар буса да, гьилласы, макрусу бар буса этмей, нечик буса да шу Рабиул аввал айда бир гьюрмет этип, шу Рамазан айда йимик, шулай бир аз токътап, шуну гьюрметин этедим. Аллагь Таала мени шу Пайхаммарны гьюрметинден магъа шуну рагьму этди деп айтды дей. Шолай гьикаялар да чыгъып геле. Аз буса да ойлашгъан адам, иншааллагь, бошуна къалмажакъ. Мавлет охумакъ деген заманда башгъа муну аввалындан ахырына ерли бир байтын да тюшюрмей охуп битме тарыкъ деп айтагъан зат тюгюл, къардашлар. Мавлет деп айтагъан зат, бу къасиданы савлай аввалындан ахырына ерли шу китап битип къалма тарыкъ деп айтып охулагъан зат тюгюл. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындагъы хасиятларын, шо нечик адам болгъан, нечик гийине болгъан, нечик юхламай ятагъанда нечик юхлай болгъан, нечик ашай болгъан, оьзюню ашаву, яшаву, нечик ибадат эте болгъан, нечик Аллагьгъа дуа эте болгъан, не эте болгъан. Пайхаммарны муъжизатларыны гьакъындан, Аллагь Таала нечик гётерген оьзюню. Муна шулай затларын эсгерип, ахтарып, назму булан болса да, булай хабар этип айтса да, къысса табатын. Дагъы бир аз Къуран аятлардан да, бир аз Къуран аятлар да охуп, Аллагьны да эсгерип, муна шулай этсе деп айтып, шу алимлер, гьар бир айтгъан алимлени сёзлери, къайдалары бар. Шу да таманлыкъ эте деп айта. Шу Аллагь учун тепсиде салып, болгъан чакъы етишмейгенлеге, етмейгенлени чакъырып, муна шулай юрютюгюз деп айта. Адамны айырып чакъырып, янгыз эркинлиги бар адамланы чакъырмакъны да макътамагъан. Сюйсе мавлет болсун, сюйсе башгъа зат болсун. Шо мавлет болгъандан сонг, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны макътаву этилинген ерде, шону Къуран аятлары охулгъан ерде, Аллагьны аты эсгерилген ерде, Пайхаммаргъа салават салагъан, шулар барысы да эсгерилген ерге Аллагь Таала рагьмусун тёгер деп айта. Шонда Аллагь учун гелген адамлагъа аш салмакъ, малайиклер къошулуп гелир. Шолагъа тасбигь этер, дуа этер деп айта. Не заман болгъунча шо ибадат этилинип, шонда шо Пайхаммаргъа салават салынып, макътаву болуп, Къуран аят охулуп, Аллагьны эсгерилген ерни эдебин сакълап тургъанча заманны ичинде. Этип, алдын ери уллулар айтады, муна Амин-гьажилер, булар, мугьажирлер, барындан эшитгенбиз. Бир хыйлы замангъа ерли, гьажат болмаса, шо уьйге ерли бегитип сакълайды алдын ери, дей. Эгер шуну ичине баракат, къутсузлукъ зат гирип къалмасын деп айтып. Болгъан чакъы, болгъан чакъы къаст этме тарыкъ бола. Бугюн мавлет этип, тангала бир башгъа зат этип къойса, Аллагьны ачуву чыгъып къала инанмайын. Бугюн бир жузлар охут, сюйсенг салават сал, сюйсенг зикру эт. Не сюемсен эт, бир Аллагь рази болагъан амалны этдинг шо уьйде. Шо уьйде баракат бар. Шо чыкъгъан тапда бир башгъа тайпалар да гирип, шонда оьзгече мажлислер къурулуп къалса, шо баракат болагъан ерге бир къутсузлукъ, балагь тюшюп де къала. Эгер Аллагьны ачуву чыгъагъан затны этмеге ярамай. О саялы гьар затны оьзюню эдеби бола. Гёребиз, жагьиллер бола, уллулар да бола. Шо биревню уьюне мавлетге жыйылгъан заманда, шо палан зат не болуп турады? Бир де адамны къулагъына гирмейген бир башгъа темаланы, бир башгъа затлар чыгъып гете къала инанмайын. Бир дюнья къалмагъар лагъву калам булан чачыла. Бир затгъа да пайдасыз. Бу Аллагь рази болур, кёп харж этип, бир Расулуллагьны къарамакълыгъы болмас экен, Аллагьны разилиги болмас экен, бир Аллагь учун тепсиде салып, бир баракат, бир зат Аллагь учун умут эте. Бир ёкъ ерден бир тарыкъсыз, бир ки-ки-ки, бир къайдагъы бир ондан-мундан бир масхараланы да этип, шуну булан тозулуп да гете къалагъан мажлислени де гёребиз. Шо масхараны да, кюлкюню де, пайдасыз лакъырлыкъны этмек учун чакъырмай шо чакъырагъан адам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Сен сёйлемей тур», — деп айта. Эгер де сёйлемей туруп болмаймысан, яхшы затны сёйле, тюз затны сёйле, тюз затны, яхшы затны, пайдалы затны сёйлемей туруп болмаймысан, бир зат да сёйлемей тур деп айта. Бир зат да айтмай, сёйлемей тур. Сёйлеймисен пайдалы затны, яхшы затны сёйле, яхшы затны, пайдалы затны сёйлеме гючюнг чатмай, шогъар гьайынг болмаймыса, бир зат да сёйлемей тур деп айта. Шолай оьзюню эдеби булан шо кюйде юрютсе, Аллагь буюрса, иншааллагь, яхшы болажакъ. Бирдагъы, мен оьзюм эки де къулагъым булан эшитген затланы айтаман, айны башы деп айтып. Яр, биз де мавлет этме сюе эдик, гьали гёресен чи да, нечик тепсилени тюрлюген болуп къалгъан, шогъар гючюбюз чатмай да, этме сюебиз, этип, бираз етишип болмай къала къалабыз дей. Тюз айта. Айлыкъгъа къарап турагъан ожакълар бар. Ай, савдюгер ону булан, Аллагьгъа макътав болсун, булай амал этегенлер бар. Бары да халкъ бир йимик тюгюл. Шуну гьали баргъан заманда гёресен, гьисап этип санап къарайман бир-бирде. 30, 40, 25. Шу бары да зат тузу, шекери булан санасанг, шончакъы тюрлюге чыгъып гете тепси. Биринден ашасанг, бирин ашагъынча сувуп, шу да пайдасыз бола, исраф бола, къардашлар. Шо тепсиге салынып къоягъан чизан адам ашап битирип болагъан зат тюгюл, гёрме салынагъан йимик. Ай, гьайда, инсан оьзю Пайхаммаргъа гьашыкълыгъындан сююп, нени берсе де къанмайгъан кюйде этедир, бугъар сёз ёкъ. Я бир тюрлюню этсин, къардашлар, эки тюрлюню этсин. Бары да халкъ да етишип де болмай чы дагъы. Биревню тепсисине къарап, я мени этме салма затым ёкъ, емиш салып болмайман, ону салып болмайман деп этип болмай къала къала. Башгъалагъа да намус тюшюп къала, къардашлар. Шуну бир айры гьогьой этмей, бир алаша къайдада, бир тюрлю, эки тюрлю аш болса да таманлыкъ эте шу. Шуну арив гёремен мен. Башгъа этмегиз деп гесип де болмайман мен муну. Шу айры гьатдан озуп гетип барагъан затны гёрген заманда, шу айры нечик бола? Шу айры гьатдан озуп къалмакъ да яхшы болмас деп айтаман. Арып ойлашып къарагъыз сиз де. Шолай, шону да бир аз алаша къойса да, къурсакъ тоягъанча зат болса да таманлыкъ эте. Гьали олай этеген болуп къалгъан, гьали булай этеген болуп къалгъан. Булай этмесе ярамай, олай этмесе ярамай. Оьзюню де эдепли ёлу, нечик де бары да халкъ ашайгъан, бары да халкъ баракат учун жыйылагъан, бою бузулмагъан, оьзюню таза болгъан, къатынгиши буса да, эргиши буса да, оьзю таза адам этме герекли бола шулай ашланы, къардашлар. Оьзю намаз этеген вакътисинде, арив намазы булан жувунуп, эркеклер, къатынлар эте буса, шулай адамлар этигиз деп айтып айтма герекли болабыз биз. Негер бу иннамайындан салынгъан тепси тюгюл бу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны рухундан Аллагь учун салынгъан тепси таза болма герек бола. Кёп, алгьамдулиллагь, кёп халкъ, мюридлер къуллукъ алгъан, къуллукъ юрюте. Шо тарикъат агьлуланы айтагъан сёзлерине, шоланы эдеплерине къарасакъ биз, шо намазы булан этилинмеген ашны да гёрсетмей. Булай таза юрюй бусакъ биз. Эгер Пайхаммар саялы Аллагь учун этилеген зат болгъандан сонг, шуну да шогъар къаст этме тарыкъ бола. Амма намазы булан этип болмай о ашны, о бираз бузукъ заманы буса о къатынгишини. Эргишилер этип къоя буса, дагъы да яхшыдыр. Шу кюйде шогъар агьамият берсе, берме, берсе тюгюл, берме тарыкъ бола шогъар. Мен гёремен чи, къайда да бар, гьар ким тухуму бар, адамы бар. Бир дейим яшлар бола, уллу бола, гиччи бола. Гелип, де бол, де бол, де бол, гьапур-къупур булан. Негер инсанны, муъмин гишини юрегине къасават бастыра шулай затлар. Шо ашагъан заманда, Пайхаммар рухундан этилген ашны ашагъан заманда юрегинге таза нур гирип, шо къасаватлыкъ тая буса, зат, къасаватлыкъ тая буса, амма шо асусундан башлап, шо булгъангъан кюйде этилген буса шо аш, шо аш юрегинге сени къасават баса, къапуллукъну гелтирте шо аш сагъа. Муна шолай затлардан тазаланмакъ учун таза вакътисинде таза адам, эргиши буса да, къатынгиши буса да, этип тура буса да эргиши намазы булан, бисмиллагь булан, салават сала туруп, муна шу кюйде гёрсете, къардашлар. Шу бизин уллу адамларыбыз шулай, айрокъда бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бу мавлетине къурулагъан булай ишлер. Кимни буса да къазанны башын тутдуруп къоймагъа да гёрсетмей. Гьатта Аллагьны валилери оьзлени жумаларда шо болагъан шо къалмагъарына, кёп аны мюридлени гёргенмен. Оьзлер эргиши буса, оьзлер аш ашап къоя, оьзлер этип, бизин йимик зайып тюгюллер. Шо вакътисинде шо таза турагъан гишиге шолай ёллар бар, къардашлар. Ола шагьарда да этип къойгъан. Гьали не бар, мавлет этме чыгъып гетесен, сюйсенг, не зат тура, гриль бар. Сюйсенг, бир зат бар. Юрю, юрю, мавлетге деп барасан, онда ёкъ зат ёкъ. Къайдан алгъан, не этген муну? Муну орус этгенми, муну жугьут этгенми? Муну билеген гиши ёкъ. Ашап барыбыз да чыгъабыз, Аллагьгъа макътав этип, къардашлар. Бусурман адам мавлетге чакъыргъандан сонг, юрегибизни, ниятыбызны яхшы этип, шулайдыр дагъы деп юрюйбюз. Бу къыргъа, бир ерге баргъанда энни будур. Гьа, уьйде, юртубузда чы, мунда биз оьзюбюз болабыз чы таза кюйде юрютюп болагъан затны. Бир де мавлет ай болмай, не заманда да болма тарыкъ зат булай алгъан заманда. Шулай ерлеринден де бираз хантав болмай, агьамият берсек, иншааллагь, баракатлы болур, яхшы болур. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: Ким мени сюйсе, мени булан женнетде бирче болур шо адам деп айтды дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймек, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьюрмат этмек, оьзюню суннатын да гётергенден сонг, Пайхаммарны макътаву болсун, муна булай затлар да гире, башгъа тюгюл. Мени макътап бир-эки байт айтгъан адам женнетде мени булан ёлдаш болур деген Кашшафда язып турады, тафсирлерде. Эки байтны сама айтгъан адам мени макътап, женнетде мени булан ёлдашлыкъ этер деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Аллагь Таала оьзю макътагъандан сонг, оьзю гётергенден сонг, биз чи дагъыдан-дагъы да тийишлибиз, къардашлар. Негер шо Бараат гече Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам туруп, эки де къолун да гётерип, дуа этген, ялбаргъан, уьч керен айландырып дуа этди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Аллагь, менден де гечип къой, мен зайып къулунгман. Мени зайып умматымдан да геч, Аллагь, деп. Гёзьяшлары токътамады Пайхаммарны агъа туруп дей. Лекин нечик гьайын эте бизин умматны оьзюнден де оьтюп. Эй, деп, оьзюню агьлюсюне, Айшатгъа да, тур, сен де дуа эт деп айтды дей мени умматым. Сен де тур, дуа эт деп айта тура чы. Эгер бизин гьайыбызны эте Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Биз неге ярамайбыз да шо Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шунчакъы дюньягъа, аламгъа йиберилгенден сонг, башгъа ону 50 адамны, 40 адамны чакъырмакъ борч тюгюл чю. Уьч адам болсун, 10 адам болсун, беш адам болсун, оьзюню маслагьатына гёре. Шо Пайхаммарны макътавундан оьзю билегенлерин охуп, шону хабарларын айтып, Аллагь учун тепсиде салып, Аллагьгъа уллу макътав да этип, муна шу кюйде енгил къайдада, оьзюгер гюч болмайгъан кюйде, муна шу кюйде этмек бизге лап да тийишли бола, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню вакътисинде болмагъан, оьзю этмеген деп айтгъан булан, шу согъулунгъан бидъалар да бар, адатлар, макъталынгъан шу бидъатул гьасанатлар да бар. Шу макъталынгъан яхшы, арив ишлеге гирип токътай шу, къардашлар. Эгер де шу шариатда бар, шу гери урулгъан болгъан эди буса, Гьасанул Басрилер де, Али асгьаба разияллагьу ангьу къолуна тутуп ойнатгъан, ойнагъан адам Гьасанул Басри. Али асгьаба къолуна тутулгъан, Алини къолунда болгъан адам. Кёп аз аралыкъ бар ювугъу. Эгер де шу Угьуд тав деп айтды шу Гьасанул Басри, шу мени ихтиярымда болуп къалгъан эди буса деп айтды дей. Шу Угьуд тав алтынгъа айланып, уллу багьалы ташгъа, шу Угьуд тав, шо мени ихтиярымда болгъан эди буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны ругьундан Аллагь учун шу мавлетге харжлардым шону деп айтды дей. Неге айта муну? Шону къадрусун биле. Шо Пайхаммар ону учун, Аллагь учун этген зат зая гетмейгенликни биле, къардашлар. Иннамайнан айтмай шону. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, магъа да, сизге де, барыбызгъа да. Шу гелеген сыйлы айыбыз, гёзел шу Рабиул аввал айда эдеби булан Пайхаммарны мавлетин де гьар бир ягъында эдепли кюйде оьтгермеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Этежек мавлетлерибизни Аллагь къабул этсин. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь буюрса, шу уьстюбюздеги Рабиул аввал ай аламгъа рагьму болуп йиберилинген. Аллагь Таала оьзю Къуранда исбатлайгъан кюйде, шу сыйлы болгъан Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны, иншааллагь, шу хамис гече, среда гюн ахшам маркачадан сонг жыйылажакъбыз. Болагъан адам, узрусу ёкъ адам гелсегиз, Аллагь учун бир мавлет де охуп, Расулуллагьны къылыкъларындан бираз сугьбат да этип, зикрулар да этип, шулай чачыларбыз дагъы. Тангала сонггъу гюн, къаттыгюн, шу гелеген среда гюн. Среда гюн ахшам. Маркачадан сонггъа онгайыгъыз болса, узурусу ёкъ адам, эшитсем гелердим деп айтагъан адам, къарарсыз. Саллаллагьу алайгьи ва салламны гьакъында Къуранда эсгере. Сизге элчи пайхаммар гелди дей, Аллагь Таала айта, мен йиберип. من أنفسكم, сизин ичигизден гелди дей. Малайиклени сыдырасына йибермегенмен, оьзге махлукъдан болмагъан. Сизин ичигизден инсан, сизин ичигизден Къурайш тухумдан, араплардан, сизден йибергенмен мен деп айта Аллагь Таала. Ол пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа инанмайгъан, олар Расулуллагь айтагъан затны къабул этме сюймейгенлер, сёз, ёл тапмагъа болмайгъан кюйде бегите Аллагь Таала. Малайик этеген затны биз этип болабызмы дагъы? Олагъа оьзгече къарав бар Аллагь янында, бизге башгъача къарав бар деп. Ол бизин йимик махлукъ тюгюл чю дагъы деп айтып, шулай айтма ерин къоймады Аллагь Таала. Инсанланы арасындан, сизин ичигизден йибергенмен. Пайхаммар дюньягъа гелгинче де, пайхаммар дюньягъа гелип, булай элчи пайхаммар болуп, халкъгъа аянлыкъгъа чыкъгъынча, оьзю Макканы ичинде шо къавумланы арасында кёп тюрлю къавумлар. Бир иш тюшюп къалса, бир вопрос болса, чечме тарыкълы, оьзлер чечип болмайгъан затын шо Мугьаммадгъа сорап къарайыкъ гьали, шо айтгъанны этербиз деп, шулай гьакълашып, шулай лап инангъан адамларындан болгъан бу. Къуран оьзюгер тюшгюнче де, Аллагь билдиргинче де Амин деп ат берген булар. Гертичи адам, таза адам, тюз затны, гьар затны оьзюню ери-еринде айтагъан адам деп, шулай оьзюгер Амин деп айтып ат берген. О саялы Аллагь Таала айта Къуранда: «Сиз, мен шу Аминни, Мугьаммадны, сизин арагъызда лап гертичи болгъан пайхаммарны, мен адамны, гьали бугюн пайхаммар этип къойгъан заманда сиз огъар айтмайгъаныгъыз ёкъ, огъар ялгъанчы дей, огъар сигьручу дей, огъар негер яла ябасыз?» — деп Аллагь Таала эсгере. Бакъара суратда да бар бу гьакъда. Шу аламгъа рагьму болуп йиберилген пайхаммарны нурун Аллагь Таала шу Адам пайхаммаргъа аркъа сюегине салгъан деп бар. Барыбызны да атабыз Адам пайхаммар. Адам пайхаммардан гелген шу ер юзюне гелеген чакъы инсан, Иса пайхаммардан оьзгеси. Иса Адамдан гелмеди. Шу пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзюню нурун пайхаммар, Адам пайхаммаргъа аманат этип бергенде,